Астрет. С названием этого небольшого поселка под Судаком ассоциируются прекрасные виды, свежий воздух и вкус свободы, который можно почувствовать только на родной земле. Астрет стал одним из первых крымско-татарских поселков, основанных в годы массового возвращения народа в Крым. Это произошло в 1989 году. С тех пор каждый год 14 сентября жители Астрета празднуют день рождения поселка. Ведь именно в этот день 30 лет назад силовики тщетно пытались выгнать крымских татар с родной земли. Юбилей Астрета традиционно начали с общего молебна. أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Одним из основателей Астрета по праву считается Ильвер Аметов. Это он вместе с несколькими десятками соотечественников выбрал место для нового крымско-татарского поселка. O vaqıtları ebet pek birliktik. Bütün Qırım kelidi mında bize. Gece kündüz dejurить eteylerdi bizden. 40 tane bala biz olmadıq mında. Er aqşam bir 100 tane, 80 adam vardı. Çünki bütün Qırımdan kelelerdi. Aşımız, suvumız, bir kimse o qadar toq olmadı, biz o vaqıtları toq olğan kibi. Endi Alla sabırlıq bersin milletime. Esimizni toplayıq da, bir olayıq da. Жительница Астрета Рефиха Кайбулаева порадовала собравшихся своим стихотворением. Yansaq da, yarısaq qalsaq da, yollarda boldırsaq talsaq da, irdik biz soñki maqsada, keldik biz ana toprağa. Bugün sen bahtlısıñ, balam. Ebet hayırlayım, asrette yaşayanlar, o qadar asret, Vetana asret olıp gelenler, o qadar qıyıncılıqlardan geçen halqıma sağlıq, selâmetlik tileyim. Uzaq ömürler, ana olar asret adından ğururlansınlar, balaları da öyle güzel olıp össünler, oqusınlar, büyüsünler, Vetanımızı qorçalasınlar. Финалист талант-шоу «Canlı Ses-2018» Бекир Аблаев исполнил песню «Ey güzel Qırım». Собравшиеся с удовольствием к нему присоединились. İçip içip toyalmadım men. Поздравить жителей Астрета с днем рождения поселка приехали соотечественники со всего Крыма. Mında temeliñizge qoşulacaq mına eki erif taş tutıp turalar. Özüñiz tutacaqsızmı? Tutıp körüñiz, aqiqattan taş o. Epsimiz toplaşıp, bunda olayıq da, inşallah. Mında bularğa polisler hücum etip, çoq davalar olıp, işte öyle qıyıncılıqlarnen qazanılğan edi. Bu Asret köyüniñ tarihı pek zengin. Asret sakinleriniñ, bütün halqımıznıñ hayırlamağa isteyim. Mına böyle köz aydınlar olsun dep tileyim. Mında bugün Alla qısmet etse, endi qısmet oldı, pek çoq milliy meselede iştirak etkenler dostlarım pek çoq. Alla epsini olarnıñ sağlıqlarını bersinler. Olar varmız, bizler de varmız. Bizler olsaq, a bu balaçıqlar da olacaq. Bu balalar körse, olar kendi balalarına tesir eterler ve bizim işimiz, biz başlağan işimiz soñuna kelmez. Postoyanno devam etecek i milliy meselemiz yaşaycaq. Bugün biz 30 yıllığını qayd eteyik. Alla razı olsun, maşşalla, cemaat kelip yaraştırdı. Çoq güzel şeyler hatırlandı bunda, şiirler, oyunlar. Unutmayıq, küç de birlikte. Bütün Quran-ı Kerimde Alla Teala dey, Nerde birlik, men olarnen. Halqımızda laf bar, birlik, tirilik. Birlik olmağan yerde şeytan. Где праздник, там и танцы. Все гости мероприятия с большим удовольствием станцевали хайтарму.